Яруунын аймаг ой тайгаараа, тала дайдаараа баян байхаһаа гадна сэнхир хүхэ нуурнуудаараа суутай үзэсхэлэнтэ һайхан нютаг юм. Тиин загаһа барилга хадаа аймагай бүхы ажаһуугшадта бага наһанһаа танил байдаг. Нарһата нуурай эрьедэ 2 жэлэй нэгэ удаа ялас гэмэ хэмжээ ябуулга, Яруунын загаһа барилгын хэмжээ ябуулга үнгэрдэг. Энэ ехэ һайндэр улас доторой аймагуудһаа хэдэн зуугаад хабаадагшадые суглуулдаг юм. Сегодня на берегу нашего славного живописного озера Сосновое в местности Далан проводится традиционная еравнинская рыбалка. Сегодня на этом месте собрались 48 команд с разных районов Республики Бурятия и с разных поселений Еравнинского района, с города Улан-Удэ. Погода хорошая, замечательная, настроение отличное. Еравнинская рыбалка — это прежде всего бренд Еравны. Мы знаем, что в Еравне много красивых озёр. Еравнинская рыба — бренд Еравны. И мы будем продвигать наш бренд на всей территории Республики Бурятия. Олон зон суглараад байна, олон айлшад ерээд байна, Ярууна нютаг руумнай, Улаан-Үдэ хотоһоо ерээд байна олон хабаадагшад. Тиигээд энэ Ярууна нютагымнай энэ нуурнуудаараа суутай юм ааб даа, мэдээжэ арад зондо, 33 голой гурбан ехэ Ярууна гэдэг. Тиигээд энэ баялигаараа, ой тайгаараа, нуурнуудаараа баян, суутай Ярууна нютаг арад зоноороо. Тиигээд бидэ соёлой ажалшад баһал хадаа энэ һайханаар оролсожо, энэ хабаададагбди мүрысөөндэ. Би өөрөө загаһа баридаг, дуратайб, энэ Шэрэнгэ нютагта өөдөө болооб. Тиигээд энэл Бага Яруунын эрьедэ өөдөө болоһонби. Тиигээд бага наһанһаа загаһа бариха дуратайб, загаһанда дуратайб. Нарһата нуур олон янзын загаһаар суутай юм. Загаһан бэе махабадта ехэ ашагтай шанараараа мэдээжэ. Алгана, ялаагана, хөөлэнти, сурхай, сом болон бусад бии. Харин һүүлэй жэлнүүдтэ бакланууд ехээр олошоржо, загаһа дууһан барина. Энэнь ехэ бэрхэшээлтэй болонхой гээд эндэ тэмдэглэнэ. И уже дүрбэдэхи рыбалка я проводижа байнаб. Тиигээд 40 гаран команда сугларадаг. Тиигээд у нас открытая рыбалка, она с хорошим призовым фондом. Представители «Титана», которые организовывают Байкальскую рыбалку, хэлэдэг, дочерняя Байкальская рыбалка гэдэг, наверное. Ну, то, что иимэ ехэ команда сугларадаг, и призовой фонд һайн гээд. Иимэ ехэ командын зараас участвовалхада всё равно удача хэрэгтэй лэ даа. Мүнөө жэл загаһашадай аяар 48 бүлгэм сугларһан байна. Бүлгэм бүхэндэ дүрбэн хүн ороно. Энэ хэмжээ ябуулгада наһанай хизаарлалта гэжэ үгы. Урагшатай загаһа барилгын гол эрхэ нүхэсэлнүүд гэхэдэ, тэсэбэри ба аза талаан болоно гэжэ хабаадагшад тэмдэглэнэ. Харин зариманиинь шадабари ба дүй дүршэл шухала гэжэ тоолоно. Теэд хүн бүхэн гол шангай түлөө ехэ оролдосотойгоор тэмсэһэн байна. Мы сегодня представляем нашу команду медиков «Витаминки», представители ГБУЗ Еравнинской ЦРБ. В это сегодняшнее солнечное утро мы вышли, чтобы поддержать здоровый образ жизни, поддержать такую активную команду по зимней рыбалке и призываю всех жителей нашей республики присоединяться, участвовать в таких соревнованиях. Мүнөө иимэ һайн үдэр, дэмбэрэлтэ һайн үдэртэ бултанда хуу һайн улов пожелаем, удачи, успехов. Бүхы һанаһан хэрэгтнай хуу урагшатай байг, хэжэ байһан ажалнай бүтэмжэтэй. Тиигээд лэ мүнөө хадаа үшөө лусар тахил һайн үдэр, 21-эй үдэртэ мүнөө. Но дашанимта һайн үдэр байна. Тиигээд һанаандаа ехэ бүтэмжэтэй, шүүхэл һанаатай хуу байнабди даа. Барихадаал тээ буураараа лэ нүхэл малтажал оробол һайн, тэрэнээ арилгабал, удочкандаа бүхы тэрэ боромшо юумэ хуу шэдээд лэ, тиигээд лэ, иигээд альханаар лэ шагнархаад лэ һууха надо. Һайн юумэ һанажал байха. Тиихэдэл даа баригдаха. Фосфор, белок. Би 75-тай болонхой. Белок эдихэ надо. Тээ, Эжынгээ нютагһаа ерээбди, дүрбэн хүн ерээбди. Администрацимнай вот машина выделила. Хуу абаашаад асархамнай. Хуу хүнһөө дутангүйгөөр. Но, мүнөө гоё үдэр байна даа. Загаһа барижа байхаар. Һалхишьегүй, дулаан гоё байна. Энэ жэлдэ һалхигүй, дулаахан уларил сугларагшадые угтажа абаа. Хабаадагшад наранай дулаан элшэнүүдтэ баярлана. 2026 оной энэ хэмжээ ябуулгые заншалта ёһоор Яруунын аймагай захиргаан, мүн олон тоото эбээн тэтгэгшэд хамһаад эмхидхэһэн байна. Байгша оной мүнгэн шангай жаса ехэ боложо, хабаадагшад элдэб шангай янзануудай түлөө мүрысэбэ. Жэшээдэхэдэ, нэгэдэхи һуурида 100 000 түхэриг, хоёрдохидо 75 000, гурбадахи һуурида 50 000 түхэриг хараалагданхай. Мүн тиихэдэ эгээл эдир хабаадагша, эгээл наһатай хабаадагша, бүлгэмэй хубсаһанай онсо шэнжэ, эхэнэрнүүдэй эрхим бүлгэм гэхэ мэтэ янзануудаар шалгарагшадые гаргаа. Загаһа барижа һуухада от всего отвлекаешься. Мүнөө нэгэндэ баригдаба, а үглөөдэр нэгэндэ уже баригдахагүй. То есть, ну, каждый день свои потребности, можно сказать. Свежий гарта. Өөрынгөө һанаан бодолоо бодоод лэ һуугаа ш даа. Но. В наше время интернета, телевидения, да, очень много информации. А тут телефон вообще забываешь даже, где он лежит. Загаһа мүнөөдэр хахуулдаха гэжэ зорижо ерэнхэйбди, энэ районно конкурста участвовалха гэжэ, «Еравнинская рыбалка 2026» гээд. Ехэл баяртай байнабди. Бидэ тоосоороо ерэжэ, эндэ хүбүүдээрээ, энэ хуу манай сектор соо байна. Олон хүн хабаадажа байна. Ехэ гоё үдэр боложо байна, дулаахан үдэрнүүд боложо байна. Эндэ юун, есть спортивная рыбалка, есть любители, есть просто душой отдохнуть приехали люди. Гээл даа. Ну, һанаагаараа амарха, нүхэдүүдээ уулзажа, гоё иимэ саг боложо байна. Тиихэдэ олон хүн хабаадажа байна. Нютагтамнай. Гоёл даа. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр 5 килограмм 480 грамм дүнтэйгөөр Улаан-Үдэ хотын «Т» сэмгэһэн бүлгэм түрүүлжэ гараа. Хоёрдохи һуури ТОС «Догно» эзэлээ. Харин хүндэтэ гурбадахи һуурида Эгэтын «Адагайхид» түбхинэһэн юм. Теэд гол түлэб энэ үдэр мүрысэгшэд загаһа барижа һаналаа дүүргээ, нүхэдтэеэ харилсаа, һайхан тоглолто хаража баясаа, сэбэр агаарта амараа. Хэмжээ ябуулгын оршон байдал баяр баясхалангаар, урилдан тэмсэлгэн ба шуналай урма зоригоор дүүрэн байгаа.